Na chacie normalnie ognisko. Weź się zaświeć, kurwa. Też tu jestem, elo. Wszyscy są, kurwa. Woskuś się pali, odpalamy. No dawaj, to lejesz, ty lejesz. Ja nie leję. Kawałek tylko, malutko. Gotuj z Damianem, kurwa. Podpala. Tutaj siwo jest, nie? Jak... Zobacz na jego... Okno. Okno. Daj wodą. Co to zgasić? Zgaś to. Ja pierdolę. On wyjebał konopie. Ja pierdolę. Co tu się dzieje? Ja pierdolę. Ja pierdolę, jak tam on. To nie się karni zerwał, to jest debil. To sufit poszło.